do things. Yonke into oyenzayo mayiphumelele. Everything you do may prosper. Neyiphi na into wawuyityayo, Anything that you ate, neyiphi na into wawuyityayo, anything that you ate, neyiphi na into wawuyityayo anything that you ate, enobangela uba izinto zihambe kakuhle that's ebomini. a cause for things not to move well in your life. Ndiyathandaza right now. I pray right now. Ndiyathandaza right I now. pray right now. In the mighty name of Ngegama Jesus. kaYesu. Shopralakalaba. Neyiphi na Any into owathi wayitya anything that you ate ephupheni ulele, in your dreams or your sleep wawufika sindiswa, before you got saved, wawekakholwa, before you believed, neyiphi na any may move out right let it now move out right now. in the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Iba ngulaa mntwana Be that child wawuzibone uzoba nguye, that you saw yourself being. iba nazaa zinto Have those things wawuzibone uzoba nazo, that you thought yourself. ezaa zinto wawuzibonile Those things that you saw, mazize kuwe. let them come to you. Iba yilaa nesi wawuzibone unguye omncane, That you saw yourself. iba ngulaa dokotela wawuzibone unguye omncane, You saw yourself. iba nalaa moto wawuzibone uhamba ngayo incane, How you saw yourself. iba nalaa ndlu wawuzibone ndikhuluma ndedwa lapha nabazalwa. Speaking alone, brother. Mdala uclever. Ah, Utata wakhe wayethembele ngayo lo mntana. Her father was trusting this child. Wayekhule clever samvala ingqondo. We blocked her mind when she was still young. Fanele yiloya. Fanele yiloya lo mntana lo. She's supposed to be a lawyer. Ubhadli. She's Ubhadle clever. kakhulu ingqondo anayo. Samvala, samvala. We blocked her mind. Samvala sakhule ubhadli. We blocked what she was thinking. Loya lena. Navala ntoni? Why did you block? Navala ntoni? Why did you block? Imfundo lo mntana uyizama, uyizama samvala. She was trying to block Mntana her. lona uclever. She's clever. Nangena njani kuye? How to enter? Andibafuni abantu baninzi apha. Andifuni bantu baninzi la. Sangena komnye umama ethanda uya kuye through sense. We want the mother she loves to go. Sangena samvale lo mntana uclever yiloya lena. She's clever. Loya lena. Lo This is mntana a lo. lawyer. Sivale nama boyfriends siyawavala Even boyfriends are blocking them. Siyawavala. Lo Phakamisa, mntana. phakamisa, phakamisa, phakamisa. Mntana lona, Ha? Come, come, come. uclever. She's clever. So nenzani? Nivale ntoni? What have you blocked? Clever. Mnikele nalaphi phambili. Mnikele nalaphi. Umnikelani. Why did you kill her? Elaphi lizavula izinto kulo mntana. Ye yaniphambanisa. You are making me go mad. Navala ntoni kuye? What did you block? Imfundo lo mntana yiloya Education. lo. This child's a lawyer. Sonibusa, sonibusa. Nayivala kanjani? How did you block it? Umntana lona bangazama siyamfelisisa. We make her fail whatever she Yonke into tries. ayizamayo uyayifeyila. Ndithe Whatever neyiphi na into ozibona That uyiyo. you saw being Eh, Samvala wena uthi makatyeli eli apile lizovula You are telling her to eat lizovula this yonke into. apple. 2026 lo mntana lona simbone phambili. Yeyi ndiyekeni. Kutheni nifuna ngalitye apire? Why don't you- Eli apile eli lizawuvula ezi zinto zivaliweyo kulo mntana. Nangena njani kuye uzovala? Sangena ngomama seDripsense owayemthanda. We entered the Ethanda woman that she kuyitata loved her. emnqanda, emnqanda, So emnqanda utata. nangena ngantoni kuye? What did you use to enter her? Sangena, sangena, We subuza. Through what? Subuza, Don't ask. subuza, subuza, Huh? subuza. Don't Don't. ask. By Subuza, what? subuza, subuza. Don't subuza, ask. Subuza, susibuza. Huh? Susibuza. Susibuza. Don't ask us. Susibuza. So uyiloya ngo? So she's a lawyer now? Lo mntana akayiyo, akayiyo. She's not it. Bifanele She should have been uyiloya a lo lawyer. mntana. So nenza njani ze nimvala ngabi yiloya? How Why did did you you do block her block not her to be a not from- lawyer? Savala lamseyithanda kuye. Go to the house she used to go La to. mama ithanda kuye umakasakhe. The woman she used to Namhlanje nigujululwa yintoni? What is uprooting you today? Leli apiri. Leli apiri. This Leli apple. apiri eli. Yeah. Andifuni uthetha. I don't want to speak. Cela ndithethe. Andifuni uthetha. Andifuni. Phumani ke kuye. Phumani ebomini bakhe. Live her life Ningaphinde nibuye. and never come back. Yaniva nthini kuye? Saying? Hey, Yaniva nthini kuye? You hear what I'm saying to you? uyanditshisa. Phumani. Uyanditshisa. Leave. Ningaphinde nibuye. Never come back. Uyanditshisa. Come out! Come out! Out! Mighty name of Jesus. Out! Eswini sakhe. In her stomach, Out! Vomit out! Mighty name of Jesus. Ningaphinde nibuyele kuye. never come back to her. Go. Hamba. In the mighty name of Jesus. Thathani into zenu. Take your things. Thatha into zenu niphume Take kuye. your things and leave her. Nivale namadoda. You have blocked even men. Nivale umtshato. Marriage, Nivale imfundo. Education. Thatha into zenu. Take your things. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Phelele ixesha lenu. Your time is up. Ningaphinde nibuyele kuyo. Never come back to her again. Yes. Yes. Suk. Kubani lo? Who is this? Laa mfazi It's that woman, lo useGravesend nguye the lo. one in Griefsend. That is her now. Kulo wamthakathayo The nguye one lo. who bewitched her. Nguye lo. This is her now. Le action uyibona apha The yela action mntu, you see is that woman, lela gqwirha. that witch. Kuphelile ngawe. It's the end of you now. In the mighty name of Jesus. Igama likaYesu. In the mighty name of Jesus. Igama likaYesu. In the mighty name of Jesus. Igama likaYesu. Yes. Onke amandla enobugqwirha All your powers of witchcraft enawasebenzisa kuye that you ngumntwana have used to her when she was a child afikelele esiphelweni. have come to an end. In the mighty name of Jesus. Igama likaYesu. Out. Phuma. Yes. Ningaphinde nibuye. Never come back Yes. Ningaphinde nibuyele and kuye. never come back to her again. In Jesus' name. You are free kula Khululekile from that Satan. Lamthakathi. Ukhona oshaya lesi sandla. Liphi apire lakhe? Where's the apple? Ha? Come. Ihle apire lakhe. Eat your Idle apple, isiqhamo. The fruit. Ngitheni kuwe? Ngitheni kuwe? What did I say to you? Uthe abanye benu nizosidla. I said some of you as you eat. Laa nto wawuzibona uyiyo What you saw yourself being, iyabuya manje. it is coming back. Ezaa moto wazibona unazo Those cars you saw yourself ziyakhululeka with, manje. they are being released Ezaa right now. zindlu wazibona Those unazo houses you saw yourself ziyakhululeka manje. they are being Jesus. Hamba sem ndifuna uva kakuhle. I want to hear well. Sit. Ndithe kulo nyaka kuzenza kunika iinkonzo zibe ntathu ngecawa. I said next. Unawo umdlova le nto yenzeka phaa? Do you have the interest of Awunamdla hearing umamela uba kwenzeka ntoni? what happened? Ngoba the moment man of God ikhupha elaa apire laa moya iyakhala uba The moment the man of God gave you the eli apple, apire lizamenza abe yilaa loya. it will make her to be that lawyer. Ha? Omnye wathi omnye wathi omnye hayibo. Another person was saying, Wathi omnye onocawa. religious Iapire people, lizamenza abe yiloya. how can the apple make them a lawyer? Amagqwirha ona The witches, enze njani uba angabiyo? Enze ngantoni what did wona? they use to not make her a lawyer? Enze ngantoni wona? What did they use? Lesimamele kakuhle. Amen, man of God. Yeah. Man of God, ngoku ndandikhula. So ngoku awukhange uyenze law. You did not study Andiyenzanga, man law. of God, but le nto, man of God, yaqala kwa-grade 10. It all began in grade So 10. umthetho wakho wawuzixelela into yobana ufuna ukwenza ilaw. You wanted to Yes, study man law. of God, ndisakhula. When I was So, growing up, I phuma wanted kwakho to study esikolweni law. kwakwenze ntoni? Andenzanga nto, man of God. I did not Kodwa study akukho nto anything. ndayenzayo. There's nothing I've done. Hayi ke ngo. Yabona ndithi ibalulekile into yokuyivisise kakuhle. That's why I said it's important to hear something well. Ungabona imimoya ibaleka. You'll see spirits running away. Lola hlobo ulibona apha lo manifesta. That way of manifesting. Luhlobo lobaleka komoya. It's a way that the evil spirit runs away. Ayilo hlobo lokonganyelwa ngumoya. In other words, But la being moya baleka ngoku. It is running away. Kukhona imimoya There are spirits eba kuwe ngaphakathi. that get to be inside of you. Kuphinde kube khona imimoya ebasezintweni And zomntu. then there are spirits in a person's possessions. So lo sidila nawo apha umoya. The spirit we are dealing with, Ayingomoya ongaphakathi kwikholwa. It's But not inside. ngumoya osezintweni zakhe. is a spirit in our possessions. Ukuba yiloya yinto To be a lawyer is something engenye ebomini bakho. That is Which is something yinto in your ezakuzisela imali ebomini bakho. That can bring you money in your Yinto life. ozawuphangela ngayo. that you can work Yinto through, ozoyisebenzisa ebomini. that you can use in life, But la magqorha ayivala zange yenzeka. which is a block that you never started. Lasimamele. Man of God, ndaqala uyidiscoverisha le nto kwa-grade 10. As discovered Whereby, in man grade of 10. God, ndaye ndaphinda ugrade 10 kathathu. I repeated grade 10 three times. Imani la mimoya kangitsho. Did that the spirit not say that? Ezadimana zitshongo. Did those Babe demons zibenza feyile qho. make her fail all Chilo the man time? of God. Yeah. Hayi imimoya sibenza feyile qho. Making her fail all the time. Qhubekeka ntombi. Man of God, to the point yoba Yaba You see, lixesha lobheka phambili ntombela. there's a time to move forward. Thetha uvuya ngo. Iinyembezi ube nazezovuya uba ngoba It's tears of umoya joy. kaThixo ugubhulule laa nto. The Spirit of God have uprooted that very thing. Man of God, to the point yobana isikolo bendivele ndisitshintshe I'll just change school ndingatsho kubazali bam. Without saying that to my parents. Ndandifunda eZola I started in Zola. And then ndaqala phayana ufeyila. I started there to And fail. utata iZola sisikolo esifundisa kakhulu, man of God, and It's a school safundisa that's nangoku excelling eZola. teaching. And ke ngoku utata wam, I've never uba ndimxelele uba ndizositshintsha isikolo. I've just took my report, ndahamba I just got ndiyozikhangelela isikolo kuba ndifeyilile. Because I failed. Ndabona utata udisappointekile I saw my father because wathi disappointed. mntanam, and utata mbibi ngutata ke xa ufeyilile angakudiscourage. Will not discourage you when you fail. Ebendixelela mntanam nyamezela. Will just tell my child, And then endure. tata ebeyibona uba le nto isuka phi, but You xa also singabantwana sinalaa tendency yoba umzali uyakumonela. You have a tendency that see parents Because is jealous of bekunomnye your life. umzi bendithanda uya kuyo and asahlala eDrifsense eKhayelitsha. We are still staying in So laa mama Drifsense. waphaya wayethanda ufika athethe into zabazali bam. We would like to speak things about my parents. And then utata ekhaya ndikhule kustriti, so I I was was to like my household. oyena mntu engathi uyandithanda ngulo mama I thought this more outside than is the person who loves me abazali the bam. most. So ixesha elinintsi ndandispenda phayana. I will spend most Fike time ndihlale there. phaa ingathi ndingalala naphaa ekhaya xa ndisiya ekhaya ndibe ndigethe bored I'll ingase get bored at home. ndingagoduki. I would want Even to go home. nasesikolweni ndibe bored. I'll be bored at school as well. Esikolweni xa ndizophuma esikolweni ndibe bored ingase ndingagoduki. I don't want to go home after And school. utatam shem andifuna uxoka ibingumntu ebendikhuthalele because wayeyibona le nto even though You mna saw it. ndandingayiboni because I was still young. Ndandimncinci, I did not see it. Because nasendlini xa ndifika endlini wayefika ebengutisha wam like akhuphe Will be my incwadi teacher and asibeke tear apha. books in front of Qha me. ke kuba ibingumntu ebestreet, so He was strict. I was like, yho hayi utata uyandilibazisa and ke Like ngoku he's utata delaying me life. if ukutitshe into akushiye ne-homework wayebuya Will give kubetha you- uba uyazi laa nto. He will come back So and ke beat you ngoku mna if you don't know ndandivele the homework. ndiyithathela ndingathi utata uyandiabhuyuza. I grew up thinking my father was abusing So me. ndaqhubeleka, man of God. Qhubekeka mkhonzi. Ndaqhubeleka, man of God. Utata emane sithi mandingayi kulaa ndlu, andixelele uba Ah, Father, wayesithi what mandingayi kulaa ndlu. Ndaqhubeleka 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 continued going to that house. So utata ke ngoku apha Yeyiphi ekhuleni le ndlu bekuthiwa sukuya kuyo kwakuthiwa Which sukuya house? kuyo? Yenye indlu, man of God, yomnye umama phaa next door. It's a neighbor's house next door. Phaa next door. Wayengavani abazali bam but mna ndandisiya phayana. She did not get along with my parents, but I So, used to go there. lo mama uphaa engumama onjani? What kind of a Laa man was mama she? phayana, man of God, kwakuthethwa ngayo uba uyathakatha They but used ke to mna say ke she's a witch. ndandingayiboni loo nto ndandibona ingathi umama onice. I So just saw a wena nice wawuye woman. uye phayana uyothini? When we Ndandiya, went, man of God, ndiyodlala nabantwana baphayana. I went to play with Kwakhona children. abantwana bebelingana nam phayana. Because she had Okay. children my age Ndandifika- there. Aze yena athini kuwe xa uphayana? And what won't you say to her? Yintoni waye wayenza okanye wayethetha kuwe What is ngokuphaya? that she said or Xa done? ndiphaya, man of God, uyayithanda udiscussa ngabazali bam. She loved to discuss Bayathethe with my ngutata parents. wam And ngale speaking of ndlela my father. astrithi ngayo kum as if akandifuni. Like he does not want me. Niyibona le mibuzo ndiyibuzayo? Do you see this question that I'm asking? Ayikho ngaye nje. It's not just about her. Ingani bantu abatsha. It's about you, young Uba people. mali ndibuye ndibuyiswa yinto yobana I'm coming back because apha sibona umuntu ebefamba kanti wenze ilaw. We are seeing someone should have started law. But ngenxa yobana esuka kwabo aye konye umzi. But because she left her home and went to another house, Laa mzi lowana kunalaa mama phaa And then there's a angamaziyo woman. yena uba uyintoni. They know what she is. Laa mama nguye It is that woman owabulala yonke laa nto uba lo mntana uzoba ligqwetha who ngomso. killed everything that shall be a lawyer Yiyo loo nto tomorrow. abantu abatsha ndisoloko ndiba-advise into yobana That's why I always hlala advise the youth. kokwenu. Remain at home. Suthanda itshomi too much. Don't love Ngoba friends too much. awubazi abazali balaa mntwana uba bangabazali abasebenzisa ntoni. You don't know what the parents are using, Bangabazali abasetyenziswa ngowuphi umoya. What spirit is using them. Bantu abatsha ndamqaphela ubana You utata see, wakhe bembona ngathi uyamcinezela. She saw her father like it's oppressing him. Kanti utata wakhe beyazi into yobana Yet the father knew lo mzi ikhona into engekho rayithi. There's something not right in this household. So yabona lento yabantu abatsha This thing yoba of the ngathi youth, pha kokwenu kukhona into ekutswikilayo apha Like there's something pinching at ezimpondweni home. ekutswikilayo basukonwaba kowenu they phuma don't be happy at home. laa nalithi ikuhlabayo That empondweni needle kowenu that you feel like it's funeka pressing uyaba on, zii-demons those demons ezifuna ungonwabi apha kokwenu That does not zifuna want to be intobana happy at iba home. netshomi iba That we have a nomntu friend. ongomnye ebomini bakho in your life. kulapho into zicima khona. That's where things get to be raised. Yabona uba laa law yaphela njani? You see how that law ended. And niyabona uba umoya kaThixo ubuyivumbulula kanjani? Do you see how the Spirit of God is Niyabona uprooting le it? nto uba ndikunike iapile uThixo uba wenza ntoni na? Do you see It's the one like again, ubuyisela apple on- back laa nto wawuzoba yiyo. Restoring back what you're going to be. So yena She wayengazi did not know. wena ulapha ecaweni uyazi But inside the church, ngoba you know, nantsi ithethwa he has been spoken of. nantsi kuye nantsi Wow. la ibethe ubomi bakhe so awunothi better life. hayi nam ndiyenze ndingazi. You can't say, I'm not knowing it. So uThixo kapapa mama kancede. God of Papa must help me too. Eh, Thixo kapapa ntoni uzawuncama. You'll give up. Umoya kaThixo uze nayo laa nto phambi kwakho The Spirit of ngohlobo God brought so it that before you. uqale utshintshe ingqondo yakho So that iingcinga you start zakho by changing your mind. uqale uphuma engqondweni yakho uba ndiyaphuma ebutshomini That I'm coming out of ndiyaphuma friends. kweminye imizi I'm ngoba coming out from other andizazi houses. uba ndodibana nantoni. Because I don't know what I'm going to encounter there. Impumelelo Prosperity idinga wena needs you. ezicinga uba wena udinga impumelelo. I don't think that you need prosperity. Wena ufuna uthi ndifuna impumelelo ndidinga impumelelo. Say Umpumelelo uthi ndidinga wena. Prosperity says I need you. Umpumelelo ulinde wena. Prosperity is waiting for you Wenza into erayithi ephumelelisayo. to do the right thing that will make you Impumelelo prosper. ilinde wena. Prosperity is waiting Impumelelo for you. ayinqabanga. It is not scarce, Umpumelelo ukhona Prosperity but ulinde is wena but it's waiting for wenza into you erayithi that you may do the right azoba thing. kuwe So it can azobonwa kuwe nantsiya. Here is it. Nantsi. Here is it. Lo mfazi wamane usiya pha uyodlala pha. You went to go to this woman's house to go Ewe, play, man of God. Utye pha. and you'll eat them. Bendisitya, man of God. I used to eat them, man of God. Yayingowuphi unyaka? Which year was that? Nani nijoyine live? Joining live as well. I'm not sure uba nijoyine nikuphi na. I'm Khanize not kodwa. sure where you're joining us from. Khanize. Just come. Yayingowuphi unyaka? Phaa ngo-2007 to Wawunangaphi? 207, 206. Noma ndandinangaphi na, man of God? I think I was 19, 20. 19, 20. 1920. So uqala kwakho ukuya kulo mzi. When you started going to this house, Yes, man of God. Ndandiseli-teenager, man Unangaphi of ngoku? God. How old are you now? Ngoku, man of God, ndina-33. Okay. I'm 33 years so, old. Wawuli-teenager so maybe 17, 16 up. Yes, man of Okay. God. So kungeli xesha umane usiya kulo mzi. It's the time Yes, they man went to of So this utata house. bengafuni uye kulaa mzi. Wayengafuni, man of God. My father did not want. Endixelele uba and ndanayo nenye itshomi. And then wawusitya kulaa mzi. And used to Ndandisitya, man eat. of God. Nibona le xesha uMongcela athathe indawo uba ebekhamisa. She was opening Laa her nto mouth. wayitya iyaphuma. What she ate is coming out. Nibona xa bekhamisa. You saw Ngathi opening her uyafuna mouth. uvomitha so Like she to vomit. phuma laa nto wayitya kowuphi unyaka? Which year was that? 2016, 207, between 207 and 206, man of God. Between 207 and 206, man of Sithetha God. ngento eminyaka emiliqela edluleyo. Something happened a couple of But years umoya ago. kaThixo udila nayo right now. But the Spirit of God is dealing with it Le right now. ndibuzayo uba utyhafele ntoni? Hence, I'm asking why you down. Befamba uyavuya uyadlamka ngoYehova. Should be rejoicing over the Lord. Amaphupha abantu, People's dreams, imibono emihle yabantu abaninzi people's vision ife ngolaa hlobo. died like that. How much more wena ukhulele ezilalini? How much more if you grew up in the villages? Ubukhasa akukho necingo kowenu ukhasa uyotsho. You are crawling, there's not even a fence in your home. How much wena ukhulele ezilalini? How much more to the one who grew up in the Lapho villages? umama wakhe ebehamba ayoboleka umkhubo. Where your mother used to go and borrow flour, Ayoboleka umkhubo. borrow flour, Ayoboleka umkhubo umkhubo uza nedliso. bringing a poison. Feed abantwana bakhe. And Babe feeding our ngamanxila, babe ngamanxila, babe ngamanxila And they'll bonke. be all alcoholics. Umama waboleka ntoni? What was the mother borrowing? Ecinga uboleka umkhubo kanti uboleka amadliso. Thinking that she's borrowing food, yet it's poison. Lo kusedolophini This is in the city lapho behamba eye konye umzi khona. where she used to go into How much another more house. wena mntu? Ubusikwela inyama emaXhoseni nina Be given mntakabani. meat to another person in the Eastern Cape. Uthi ufuna ungaphoswa noba You don't want to miss kukhona out yourself. inyama phaa kulo make There is meat, they let me go. uzosikelwa phaa. They will cut meat for you there. So mkhonzi, Brethren, imfundo ayikhulelwa. you are never old for Awubikho education. mdala for imfundo. You are never Ngakumbi too old. namhlanje umoya kaThixo ubonisa ubana The Spirit of God has shown you that. idlalele apira. Eat this apple. Laa nto uzoba yiyo. What you are going to be, Uzoba yiyo. you'll be it. Kulo nyaka This year, sizoqala. they're about to start. Uyaphangela. Are you working? Ndiyaphangela, man of God. Yes, man of God. Uzophangela ufunda. Your work and study. Uzayenza laa law. You'll study that law. Uyathanda into ezintle. Do you like beautiful Yes, things? Uyakuthanda unxiba kakuhle. You love dressing Yes, well. man of God. Eh? Yes, man of Ufuna God. unxiba kakuhle. Want to dress well. Awufuni uba nemfundo. Ndifuna uba Okay. nemfundo. I want to have education. So thatha imali kulo nyaka. Take money this year. Lo nyaka sizawuqala. This year, we're about to Yes, start. man of God. Uzifundise. And take yourself to Noba school. unganxiba iilokhwe ezimbini iminyaka emibini. Even if you can wear the same dress But for 2 kusala years. uzawuphuma entweni emveni koko. But I'll come out with something afterwards. Umoya kaThixo ukukhulule. The Spirit of God has released you. Umoya kaThixo ukunikile laa ntsikelelo uba yiba yilo. There's But give ngoku a into lawyer. esishoda yi-action, sisenzo sakho ngoku. Make sure now Ubheke phambili. your action going Okwesibini, forward. Two, lo second, mfazi uvale nomyeni. this woman is also blocking her husband. Uvale nomyeni. Also, she's blocking her husband. Kuba if umyeni bekhona, If the husband was here, baba umyeni sele bekhona elifini yakhe, if there was a husband in her life, bezamfundisa maybe umyeni wakhe. her husband could have taken her to Thixo school, mhlawumbe bezawusebenzisa umyeni amphushe. could have used the husband to push her. You have no money, no. Mkhonzi, ukhululekile. You are free. Ikuwe. But ngoku But now, into ebalulekileyo kufundisa abanye what's important is to teach others, ngento ekwehleleyo, share kwabanye. share to other people, Noba useteksini, thetha kwabanye ngobomi whether in the bakho. text you speak Khona about. umntwana wonye umfazi ozomnceda ngalaa nto. There's someone else's child that you Maybe can help laa with mntwana that. kamamela umzali wakhe xa Their child umxelela. doesn't listen to your parent. I think ooFacebook ubeni mani xa ninokwenza le nto If you kooFacebook. can do this on your Facebook, Uthethe isitori sobomi bakho Speak kuFacebook the story of ungafihleli your uba life. mna kwenzeke le nale nale ebomini bakho. this and this happened in my life. Ungamsiza onye umfazi. You can help another woman. Ungayisiza enye intombi yonye You umfazi. can help the daughter of Bless you someone else. mkhonzi, bless you.